Paj ncaim toj mas zoo nkauj tiag tiag na, lawv tag tau tshiab tshiab, zoo nkauj kawg. Zoo nkauj paj ncaim toj. Tso kiag lub no ze rau nej pom. Zoo nkauj lub paj no. Zoo nkauj tiag tiag lub paj no. Tsob no mas tag laib zoo nkauj tiag tiag. Tag nrho qhov no pem yog paj ncaim toj nkaus xwb. Nyob peb teb chaws tsis muaj yom cov paj ncaim toj no na. Zoo nkauj tiag tiag na. Tsob no zoo nkauj tshaj plaws na. Lawm peb tuaj txog hauv hav ntsuag lawm tab sis muaj muaj hiab li xyov li os. Lawv tuaj lov tag lawm, cov no yog ntsuag xyoob qeeg lawm. Cov no yog xyoob qeeg a. Ua nkag tej qhov zoo no xwb na lawm. Nkag li nkag xwb na. Cov no yog xyoob qeeg. No pem yog xyoob qeeg na, nyias mus lov nyias li. Ua ntsuag nyob qhov twg na lawm? Pom ntsuag li os. Lawv cov Hmoob chaw qis no zoo no xwb. Tuaj los pom lab ntsuag na. Ua lawm. Xav los rau yog cov niag Hmoob no zoo no xwb, yuav cas tuaj xav lab ntsuag no na. Ib pliag seb puas pom ntsuag peb mam tso nej saib dua lawm. Koj pom ib tug los? Ntsuag xyoob qeeg ces tej tug no ces yog tus loj tshaj plaws, tuaj siab tshaj plaws nyuam qhuav zoo no xwb na. Khawb hauv lub hauv paus no xwb na. Peb xuas rab zoo no khawb xwb na. Ces Hmoob chaw qis no thawj zaug tuaj khawb ntsuag xwb na no. Ces xyov li lauj, xyov khawb puas lab ntsuag mus rau cov nam tsev noj li lauj. Lawv mas yus tuaj mas lawv cia siab kawg nkaus li na. Tus ntsuag zoo no. Tso deb thiab pom. Tus ntsuag zoo li no na. Thawj zaug tuaj rho ntsuag no peb na. Ces ntshe xyov rho puas lab ntsuag li na. Tus zoo no lawm, thaum nyuam qhuav tuaj ces zoo li no xwb na, zoo li no xwb ces yog yus tsis ua zoo saib ces yeej tsis pom ntsuag li ho lawm ne. Zoo no xwb na. Ces muab rab no khawb li no thiab no. Khawb li no mas thiaj rho laib thiab no na. Peb yeej pom pom ntsuag thiab tab sis mas peb pom cov lawv twb rho laib lawm coj tuaj muag tab laj xwb na yom, ces yog thawj zaug peb tuaj rho ntsuag peb tuaj khawb ntsuag xwb na. Seb ib tug ntsuag tuaj zoo no. Zoo li no xwb na. Ces yog yus tsis ua zoo saib ces yeej tsis pom li no. Thiab cov nyuam qhuav tuaj rho thawj zaug li peb no ces tsis tau paub ntsuag zoo thiab ces tsis pom thiab ces ntshe yuav tsis laib ntsuag li lauj. Zoo no xwb na, ces ntshe yuav tsis tau ntsuag es noj li lauj. Ua lawv tuaj los ib los ntsuag laib npaum no xwb, twb tsis txaus yus ib leeg noj, yuav cas nqa rau cov nam tsev noj na. Koj cov laib mus cas? Lawv twb saib pob tswb wb tuaj los ntsuag ib los deb tag mus no ib leeg laib nyaj ib lus los ob lus ne. Nyaj ib leeg laib ib lus tawm yom. Wb tuaj los ntsuag deb tsis deb, tau mus no xwb lawv hiab los hiab los nag los los nag li. Wb es los no xwb wb ob thooj mov muab tso no, ob thooj mov tau dej. Tuaj los ib los ntsuag laib npaum no xwb na, yuav cas nqa mus rau cov nam tsev noj no, lawv yuav tuaj ces lawv tos yus tshaj plaws li lauj, lawv tias lawv noj mov qhuav tos yus cov ntsuag xwb no. Tau mus no xwb yuav cas noj lawm. Xav luag wb tas lawv tiag. Ho Ho lawv cia cov lawv rau qhov twg tag li nrhiav tsis tau lawv ces wb khiav los ua ntej. Xyov lawv mus rau lawv rooj teb twg li wb nrhiav tsis tau lawv li na. Ib pliag lawv los seb lawv laib npaum li cas mam tso nej saib na. Wb ces wb ob tug no ces laib npaum no xwb ntag. Peb mus los ntsuag puag pem lub roob pom puag pem no. Peb mus los ntsuag pem no na. Tiam sis hnub no los los nag thiab pos pos huab zoo li tsis tshua pom zoo no yom. Peb mus los puag pem lub roob puag pem no na. No na, peb los tau ntsuag los ces peb muab hau noj su no peb yuav mus tsev lawm, peb sawv daws noj. Ok na, peb noj pluag mov no peb yuav mus tsev lawm. Mam tso nej saib kom. Tej no yog ntsuag xyoob qeeg, cov no yog dos plaub hau tuav. Peb noj su tag ces peb yuav mus tsev, yuav rov qab puag nram chaw qis. Peb mus tsev lawm. No ces peb mus tsev lawm. Peb mus tsev na. Peb tsis mus mas. Peb mus tsev na. Peb nqa khoom mus rau tom tsheb ces peb yuav los mus tsev os. Peb tuaj tau ob hmos lawm. Peb tuaj rho ntsuag no tab sis twb tsis niam muaj ntsuag ces thiab peb yog Hmoob chaw qis xwb peb tsis tshua txawj sawv ntsuag, peb twb tsis tshua laib ntsuag na. Peb twb tsis laib ntsuag li ces peb thiaj los mus tsev. Peb npaj khoom tag nrho. Koj twb es tuaj lub no ne. Peb thauj khoom peb mus tsev lawm. Nej tsis txhob nej me ces nej mus tib npaum tsis lav. Koj me nyob ntawd. Na, peb npaj peb mus tsev na. Peb twb npaj tau khoom tas na, peb mus tsev os. Ua tsaug nej lub sij hawm caum peb saib peb na. Peb mam li sib ntsib dua lwm zaus.